Сывлӑх сунатӑп, эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Енре пурӑнакансем малашне пӳре чирне Шупашкартах сиплеме пултарӗҫ. Паян гемодиализ центрӗ уҫӑлчӗ. Республикӑри вӗрентӳ учрежденийӗнче пӗр вырӑншӑн вӑтамран тӑватӑ ҫын кӗрешнӗ. Студентсем техника тата ӗҫ профессине суйлаҫҫӗ. Чӑваш парашютисчӗсем Мускавран ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ хыҫҫӑн ҫӗнӗ рекордсем лартма хатӗрленеҫҫӗ. Сывлӑх пулсан пурте пулать, ыттине туянатпӑр теҫҫӗ халӑхра. Чӑн сӑмахӑн суйи ҫук. Шел те ҫакна йышӑнмаллах. Юлашки вӑхӑтра пӳре чирӗпе аптӑракансен йышӗ ӳссех пырать. Ку шутра Чӑваш Енре те. Унччен ҫак чиртен республика больницинчи гемодиализпа донор пӳрин трансплантацийӗн уйрӑмӗнче сипленнӗ. Паян Шупашкарта Би Браун амбулатори диализӗн ятарлӑ центрӗ уҫӑлчӗ. Тӗплӗнрех тепӗр сюжетра. Гемодиализ центрне нимӗҫсен Браун Авитрум компанийӗн инвестици проекчӗпе хута янӑ. Сиплев центрӗ Сывлӑх сыхлав министерствипе тата республика больниципе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлӗ. Малашне кунта пӳре чирӗсене хальхи йышши чи ҫӗнӗ технологисем пулӑшнипе сиплеме тытӑнӗҫ. Искусствӑллӑ пӳре аппарат юна тасатса кӑларса чиртен хӑтӑлма пулӑшӗ. Гемодиализ мелӗпе усӑ курса ахаль ҫынсене те сыватма пултараҫҫӗ, юна тасатса пурнӑҫа тӑсма пулӑшаҫҫӗ. Чӑнахах та эпир паянхи куна вот пациентсем, чирлӗ ҫынсем кам кунта килнӗ, эп калаҫрӑм, вӗсем калаҫҫӗ, кам виҫҫӗмӗш хут, кам тӑваттӑмӗш хут центра уҫиччен вӗсем уже амбулаторине килсе кунта ҫак процедурӑсене йышӑннӑ. Эпир те туйрӑмӑр, ҫак оборудовани ҫинче ҫак процедурӑсене илнӗ хыҫҫӑн шӑмшак ҫӑмӑлланнине, чир-чӗр айккинче тӑрса юлнине. Ҫавӑнпа та эпир шанса тӑратпӑр, пӗтӗм чирлӗ ҫынсем, кам почкипе чирлӗ ҫакӑнта килсе, тӑватӑ сехет пӗр процедура, ҫак процедурӑсене илсе хӑйсен сывлӑхне лайӑхлатасса. Гемодиализ мелӗпе сипленекен центр паян Раҫҫейре 18 кӑна. Ҫитес вӑхӑтра тата тепӗр иккӗ уҫӑлмалла. Шупашкарта вырнаҫнӑ сиплев ҫурчӗ пӗр вӑхӑтра 186 ҫынна йышӑнма пултарать. Центр пӗр сменӑра 30 ҫын ытла йышӑнаять. Хальхи вӑхӑтра клиника чирлисене икӗ сменӑпа йышӑнать. Сентябрь уйӑхӗнчен виҫӗ сменӑпа ӗҫлеме тытӑнӗ. Пациентсем пире пӗр пус та тӳлемеҫҫӗ. Вӗсем страхов территориальный фонд обязательное медицинское страхование ятлӑ. Вӗсем пире тӳлеҫҫӗ. Кунта ним те илсе килмест, куртӑр, наверное, же, да. Усен хӑйсен япалисем мар, эпир усене мӗн тумтир паратпӑр хӑйсем валли. Пӗр пирӗн оборудование одноразовый теҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне гемодиализ мелӗпе сипленме черете 158 ҫын тӑнӑ. Вӗсенчен тӑхӑрвуннӑшне центра вырнаҫтарнӑ та ӗнтӗ. Йывӑр чирлекенсем вара унчченхи пекех республика больницинче сывалаҫҫӗ. Центра хута ямашкӑн пӗтӗмпе 300 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Ҫурта ҫӗклесе ҫӗнӗ оборудовани туянма хыснаран 150 миллион, ҫӗре харпӑрлӑха куҫармашкӑн 140 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов. Ыран Сывлӑх сыхлав министерстви хӗрӳ лини ирттерет. Телефонпа шӑнкӑравласа диспансеризаци пирки ыйтса пӗлме пулӗ. Аса илтеретӗп, диспансеризаци граждансене тӳлевсӗр медицина пулӑшӑвӗ памалли программӑн хушма пайӗ шутланать. Ыран 62 30 32 номерпе вунӑ сехетрен шӑнкӑравлама пултаратӑр. Ҫавӑн пекех сирӗн ыйтусене электрон адреспа йышӑнаҫҫӗ. Вӗсен хуравӗсене министерствӑн сайтӗнче вырнаҫтарӗҫ, массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче пичетлӗҫ. Ҫавӑн пекех Чӑваш Енре район больницисенче мобильлӗ диагностика ушкӑнӗсем ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Диспансеризаци тухас текенсене августӑн 17-мӗшчен Сӗнтӗрвӑрри район больницинче, августӑн 19-24-мӗшӗсенче Куславкка тухтӑрӗсем кӗтеҫҫӗ. Августӑн 26-31-мӗшӗсенче шур халатлисем Вӑрмар район больницине ҫитӗҫ. Ачасен вилеслӗхне чакарасси тата инвалид ачасене сыватса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшасси патшалӑхӑн тӗп тивӗҫӗсенчен пӗри. Ҫав тӗллевпе ятарлӑ программӑсем те хатӗрленӗ. Паян республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи Координаци канашӗнче шӑпах та ҫак ыйтусем тавра хӗрӳ калаҫрӗҫ. Сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова пӗлтернӗ тӑрӑх, ачасем пӗчӗк чухне вилни республикӑшӑн хурлӑхлӑ пулӑм. Ҫавӑнпа та вӗсен сывлӑхне упрас тесе профилактика ӗҫӗсем туса ирттересси шур халатлисен тӗп тӗллевӗсенчен пӗри. Ачасем вилнин сӑлтавӗ тӗрлӗрен. Ку юхӑм ытларах 18 ҫула ҫитичченхи тапхӑрта палӑрать. Ытларах чухне ашшӗ-амӑшӗн айӑпӗнчен килет. Кирлӗ чухне вӗсем пепкисене тимлӗх уйӑрса ҫитереймеҫҫӗ е ытлашши уйӑраҫҫӗ. вилеҫҫӗ. Сӑмахран, ҫулталӑк тултарайман шӑпӑрлансем ашшӗ-амӑшӗпе пӗр вырӑн ҫинче ҫӗркаҫса хӗсӗннипе вилеҫҫӗ. Статистика тӑрӑх ача вилӗмӗн 57 проценчӗ кил таврашӗнче пулса иртет. Ку енӗпе Йӗпреҫ районӗнче уйрӑмах лару-тӑру начар. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Николай Чугаров пӗлтернӗ тӑрӑх, вӗсен тӑрӑхӗнче юлашки вӑхӑтра виҫӗ пӑтӑрмах пулса иртнӗ, ачасем вилнӗ. Вӗсенчен пӗри хӑйне хӑй пӗтернӗ, ыттисем ашшӗ-амӑшӗ тивӗҫлӗ пӑхманран пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Иккӗмӗш ыйту вӑл инвалид ачасене тата сывлӑх енпе хавшаккисене пулӑшасси. Республикӑра ҫеҫ 5000 яхӑн ача инвалид пурӑнать. Вӗсенчен 1150-шӗ шкула кайма пуҫламаннисем. Вӗсем валли шкул умӗнхи ятарлӑ вӗрентӳ учрежденисем те ҫителӗксӗр, ахаль шкулсенче те условисем ҫук. Пӗрремӗшсенче логопедсем, дефектологсем, психологсем ҫитмеҫҫӗ. Иккӗмӗшсенче ятарлӑ оборудовани сахал. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, ку енӗпе ӗҫсем сахал мар туса ирттермелле. Алексей Иванов, Александр Петров, Республика. Ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ куракансен октябрӗн пӗрремӗшӗччен каллех ҫулсерен тӑвакан йышӑнӑва тумалла пулать. Халӗ илсе тӑракан социаллӑ пулӑшӑва укҫан илмелле е ҫаплипех хӑвармалла. Ку вӑл федераци ҫӑмӑллӑхҫисене пырса тивет. Ҫӑмӑллӑхсене укҫан е социаллӑ пулӑшу мелӗпе илекенрен Пенси фончӗ темиҫе ҫул каяллах ӗнтӗ заявлени йышӑнассине пӑрахӑҫланӑ. Хальхи вӑхӑтра паянхи тӑрӑма улӑштарас тесен ҫеҫ пенси фондне заявлени ҫырмалла. Калӑпӑр, енчен вӑл халӗ ҫӑмӑллӑха укҫапа улӑштарать пулсан, ҫитес ҫултан вара, сӑмахран, эмелсене тӳлевсӗр илес тесен тивӗҫлӗ заявлени ҫырмаллах тивет. Енчен те патшалӑхран пулӑшу илекен хальхи йӗркене улшӑну кӗртес мар тет пулсан, пенси фондне каймалла мар. Паян федераци хыснинчен пулӑшу илекенсен 90 проценчӗ ҫӑмӑллӑхсене укҫан илет. Чӑваш Республикинче 2013 ҫулта туллин социаллӑ пакетсенче 2,3 пин ҫын хӑтӑлнӑ. Социаллӑ пулӑшӑва каялла тавӑрмашкӑн 244 заявлени ҫырнӑ. Социаллӑ ҫӑмӑллӑхсем илмелли йӗркепе патшалӑх пулӑшӑвӗсен 3W пӑнчӑ Госуслуги пӑнчӑ ру интернет-порталӗнче тӗплӗнрех паллашма пулать. Социаллӑ пулӑшу виҫӗ пайран тӑрать. Тӳлевсӗр эмел, санаторие канма каймалли путевка тата транспорт ҫул ҫӳревӗ. Ҫӑмӑллӑхсемпе туллин усӑ курма пулать е маларах асӑннисенчен хӑвӑра тивӗҫтерекеннине суйласа илме юрать. Республикӑра паян 110 пин ҫын федераци пӗлтерӗшлӗ ҫӑмӑллӑхҫӑ. Вӗсенчен 86 пин ҫын сусӑрсем. Мускавран пулӑшу илекенсен йышӗнче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннисем, Афган Чечен ветеранӗсем, вӑрҫӑра мӑшӑрсӑр тӑрса юлнисем, чернобылецсем, граждансен ытти хӑш-пӗр категорийӗсем. Вӗренме йышӑнмалли тапхӑр вӑхӑтӗнчи шавлӑ кунсем иртсе кайрӗҫ. Кам ӑҫта ӑс пухма каясси паян паллӑ. Техникумсемпе колледжсене суйласа илнисене августӑн 25-мӗшчен професси училищисенче вӗренес кӑмӑллисене ҫак уйӑх вӗҫӗччен кӗтеҫҫӗ. Ҫамрӑкла вӗренни чул ҫинче тетпӗр. Кӑҫал пуҫламӑш пӗлӳ паракан Чӑваш Енри 41 учреждени абитуриентсене йышӑннӑ. Ҫавӑн пекех 19 аслӑ шкул студентсене кӗтме хатӗрленнӗ. Пӗлтӗр вӗсем 24 таранах пулнӑ. 25 пин ытла ҫамрӑк аслӑ шкулсенче укҫасӑр вӗренме тивӗҫ пулнӑ. Конкурс пӗтӗмлетӗвӗсене илес пулсан, пӗр вырӑншӑн вӑтамран тӑватӑ ҫын кӗрешнӗ. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче вара вӑтамран пилӗк ҫын ытла тӑрмашнӑ. Ял хуҫалӑх академийӗнче улттӑн, Чӑваш патшалӑх университетӗнче вара пӗр вырӑншӑн ҫиччӗн тупӑшнӑ. Кӑҫал пӗтӗмӗшле илсессӗн Чӑваш патшалӑх университетӗнче ытларах чухне медицина енӗпеле, техника енӗпеле, экономика енӗпе тата гуманитари енӗпе направленисене суйласа илнӗ. Пӗтӗмӗшле илсессӗн медицина факультетӗнче пирӗн вӑтамри конкурс, вӑтамран конкурс 16 ҫына яхӑн хӑш-пӗр специальностсем ҫинче. Техника енӗпе илес пулсассӑн 14-15 ҫын таран та пулса кӑҫал. Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсем ытларах ҫӗр йӗркелӗвӗпе кадастр инженерӗн, электроэнергипе электротехника тытӑмӗнче ӗҫлекен ӑстасен, строительство специальноҫӗсене суйланӑ. Ҫавӑн пекех сиплев ӗҫне, клиника психологине суйланисем те чылай. Пурнӑҫа экономикӑпа юриспруденци профессийӗсемпе ҫыхӑнтаракансем те ытти ҫулхи пекех нумай. Вӑтам професси пӗлӗвӗ илекенсем машиностроени технологине, сварка ӗҫне суйланӑ. Апат-ҫимӗҫ технологийӗсен хушшинче те конкурс пысӑк пулнӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевӑн йышӑнӑвӗпе килӗшӳллӗн физикӑпа математика предмечӗсемпе пӗрлехи экзаменра 70 балл ытла пухнисене ҫулталӑк тӑршшӗпе 2000 тенкӗлӗх хушма стипенди парса хавхалантарӗҫ. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика. Ӗнер Шупашкарти Калинин районӗнчи кӗпер ҫинче авари пулнӑ. Кирпӗч тиенӗ самосвал Комсомола 15 ҫул урамран кӗпер ҫине тухнӑ. Ахӑртнех, машинӑн тормоз тытӑмӗ ҫӗмӗрӗлнӗ. Водитель ҫакна туйса самосвала ҫырма еннелле пӑрахнӑ. Хӑй вара кабинӑран сикнӗ. Телее, арҫын вӑр-варлӑхне пула никам та шар курман. Самосвал кӗпер чартакӗ ҫумне тӑрӑнсан чарӑннӑ. Ҫав вӑхӑтра кӗпер ҫинче машина ҫав тери нумай пулнӑ. Руле айккинелле пӑрма пулсан пысӑк хӑрушлӑх сиксе тухӗччӗ. Ӗнер Вӑрнар районӗнчи Кӑмпал ялӗнче машинӑпа пӗрле 41 ҫулхи арҫын путса вилнӗ. Ун пирки пире Следстви комитечӗн Чӑваш Республикинчи управленийӗн Ҫӗмӗрлери районсен хушшинчи следстви пайӗнчен пӗлтерчӗҫ. Ӗнер, августӑн 14-мӗшӗнче, Вӑрнарти право йӗркине сыхлакансем патне Вӑрнар районӗнчи Кӑмпал ялӗнчи пӗвере ВАЗ-2110 машинӑра 41 ҫулхи арҫыннӑн путнӑ кӗлеткине тупнӑ. Хальхи вӑхӑтра Следстви комитечӗн Чӑваш Республикинчи управленийӗн Ҫӗмӗрлери районӗсен хушшинчи следстви пайӗнче хушма тӗрӗслев иртет. Материал тӗрӗслевӗ тӑрӑх Шупашкарта пурӑнакан 40 ҫулхи арҫын хӑйӗн машинипе Вӑрнар районӗнчи Кавал ялне кунта пурӑнакан иккӗмӗш сыпӑкри пиччӗшӗпе шыва кӗме кайнӑ. Арҫын машина пӗверен 5-6 метртан лартса хӑварса шывра ишнӗ. Машина ҫинче ларса юлнӑ 41 ҫулхи арҫын руль умне куҫса ларса машинӑна тапратнӑ. Машинӑна хыҫалла пама тытӑннӑ чух расстоянине асӑрхаман арҫын 2 метр ҫӳллӗшӗнчен шыва сикнӗ. Машинӑпа пӗрле путнӑ. Тӗрӗслев палӑртнӑ тӑрӑх, арҫын путса вилнӗ. Ун ҫинче ӳт-пӳ суранӗсене тупса палӑртман. Хальхи вӑхӑтра судпа медицина экспертизипе ятарлӑ тӗрӗслев пырать. Тӗрӗслев хыҫҫӑн процессуаллӑ йышӑну тӑвӗҫ. Шупашкар хастарӗсем парашют спортӗнче черетлӗ ҫитӗнӳ тунӑ, ҫӗнӗ рекорд ҫапнӑ. Вӗсем Мускав ҫывӑхӗнчи Коломна хули таврашӗнче парашютпа сиксе ятарлӑ фигура тунӑ. Пӗр харӑс 101 ҫын тӳпере халиччен никам тӑвайман икӗ фигура туса кӑтартнӑ. Чӑваш Енрен парашютистсен ӑмӑртӑвӗсене виҫҫӗн хутшӑннӑ. Раҫҫей спортсменӗсем пысӑк формаци куҫа-куҫа тунӑ. Мӗн япали-ха вӑл? Парашютистсен ушкӑнӗ самолет ҫинчен пӗр харӑс сикет. Ҫавӑнта нумайрах ҫынна явӑҫтарасси ӑмӑртӑвӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри пулнӑ. Хальхинче сывлӑша самолетпа 101-ӗн ҫӗкленнӗ. Сикнӗ хыҫҫӑн пурте харӑс тӳпере пӗр вырӑнта карталана-карталана икӗ ӳкерчӗк тунӑ. Тӗнче рекордне ҫапнӑ. Халӗ спортсменсем тӗнчери авиаци федерацийӗнчен рекорда ҫирӗплетнине палӑртакан сертификат кӗтеҫҫӗ. Коломнӑри ӑмӑртусене хастар хутшӑннӑ чӑваш парашютисчӗ Петр Утриванов пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫакӑн йышши сумлӑ мероприятие хатӗрленме вӑхӑчӗ те, укҫи-тенки те самай кирлӗ. Сӑмахран, спортсменӑн ятарлӑ тумӗ кӑна 200 пин тенкӗ тӑрать. Унсӑр пуҫне ӑмӑртӑва хутшӑннӑшӑн та укҫа хывмалла. Апла пулин те тӳпере ирӗклӗхре вӗҫес кӑмӑллӑ ҫынсем сахал мар. Спортсмен-парашютистсем халӗ ҫӗнӗ тӗллев лартнӑ. Тӳпене 200 ҫынна ҫӗклесе сывлӑшра тинтерех тунӑ рекорда ҫӗнетесшӗн. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.